sure your mask is well adjusted before helping others. En cas d'évacuation, les panneaux lumineux vous permettent de localiser les issues de secours. Repérez maintenant le panneau le plus proche de votre siège. Il peut se trouver derrière vous. In case of an emergency, the illuminated signs will help you locate the exit doors. Take a moment now to locate the sign nearest you. It may be behind you. Les issues de secours sont situées de chaque côté de la cabine, à l'avant, au centre, à l'arrière. Emergency exits on each side of the cabin are located at the front, in the center, and at the rear. Pour évacuer l'avion, suivez le marquage lumineux selon les instructions de l'équipage. In the event of an evacuation, walk along the illuminated path and follow the crew's instructions. L'emplacement de votre gilet de sauvetage est indiqué sur l'étiquette devant vous. The location of your life jacket is indicated on the label right in front of you. Passez la tête dans l'encolure, attachez et serrez la sangle. Place it over your head and pull the stripe tightly around your waist. Une fois à l'extérieur de l'avion, gonflez votre gilet en tirant sur la poignée rouge. When you are outside the aircraft, inflate your life jacket by pulling the red toggle. Soyez tendance durant ce vol. Réglez vos appareils électroniques en mode avion. Because it is trendy here, set your electronic devices on airplane mode. L'équipage vous informera des conditions d'utilisation de vos équipements pendant le vol. Si vous n'utilisez pas vos appareils électroniques, nous vous invitons à les éteindre et à les ranger. The crew will inform you about the conditions of use of your equipment during the flight. If you do not use your electronic devices, we invite you to switch them off and stow them away. En cas de perte d'un appareil électronique, évitez toute manipulation de notre siège et prévenez l'équipage. In case of the loss of an electronic device, please avoid manipulating your seats and call a crew member. Pour votre sécurité, vos bagages et les appareils les plus volumineux doivent être rangés pendant le roulage, le décollage et l'atterrissage. For your safety, your baggage and your biggest devices must be stowed away during taxi, take-off and landing. Nous allons bientôt décoller. We'll be taking off shortly. La tablette doit être rangée et votre dossier redressé. Please make sure your tray table is stowed away and secure, and that your seat back is in the upright position. Une notice de sécurité, placée devant vous, est à votre disposition. Pour toute question, l'équipage est à votre écoute. We encourage everyone to read the safety information leaflet located in front of you. If you have any questions, our crew is here to help you. Merci pour votre attention. Au nom de toute la compagnie AirFrance, nous vous souhaitons un excellent vol. Thank you for your attention. On behalf of the whole AirFrance company, we wish you a very pleasant flight.